TMG vipi? Fresh. Kuri ngaho. Nenzo umuntu. TMG uvuze ngo? Nenzo umuntu cyo navuze ngaho kitumvikana niki. Yesu bambwe ku musaro ziri vyanka by'abantu batagira indero. No, God, please, no, no. Nyene ugumu nabisubiramwe no mibarabara riguma ricamwe abantu. Utiturana imico nakaranga by'igihugu. Waruvuze? Nenzo umuntu kandi ntusubire kumbaza ibibazo nk'ibyo by'uburofa. Sinsubira kubaza ibibazo nk'ibi by'uburofa ugumubwira nabantu nyene ngo atuteta ziba ndabe gusobanurira neza ndumva ntahuye nabi. Okay. Urabona hajya haruguru haba mugenzi afite ideni. Ndamunenze niyo mpamvu nakubwiye ko nenze umuntu. bijoje aho gupfa muragwira. Kagwitse ubuhoma mu kanwa. This one to everybody. My name is Radio. This is Lloyd TV in the place. You know what it is. I'll just and Mr. Radio. I'm back again. I'll just nagaserero. Hamunda kubwira byinshi muri entertainment. Hamunda kuzanira aba hitmaker. Kuri micro ya Lloyd TV. Ready easy gentlemen. Kora subscribe na kugira ngo uzurabona professional interview. Uzurahabwa update news. Kuri kamera uri kumena airfetch carf. Watuma image uyibona imeze fresh sana. Ani watuma sound uyumva imeze neza cyane. Ni muri cya kiganiro tubabwiza ukurisho cya kiganiro kigwa akajyo keza akukumenya makuru y'abastar akukumenya makuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare byacu obibayeho gute. Umwana imizi radio yes uno musire mu bwa Lloyd TV muri cya kiganiro tubabwiza ukurisho ndagufitiye pamwe mu ba hitmaker s'il vous plaît. Wumvise aba hitmaker wumve aba hitmaker siniri Rwanda bavuga ndazi ukibabona wamaze kubamenya ubarabiye ku mutwe haba no mu maso wagwana bro umeze neza umeze fresh bro mu micro gato y'umuji sasa kiri gute men imundero usaba marone ntayo tukuzi ko bro yakure man umeze neza ga bro umeze fresh bro ndabwiza abakunzi ba Lloyd TV brother bakunzi ba Lloyd TV bana fresh ego ati suko basaba man bamwiga gusaba mu rufasone bro nyicishije bugufi bakwita gute men barakuza ariko reka twivuge bro let's go TMG king of bad face umuronde yarombeye igihugu n'abavyeyi maniga ne mana uri kirumbo kwe uri kirumbo vya vrai wambonye ikirombo nane wavuga ngo bad face ngo muhungu yarombeye igihugu n'abavyeyi umurundi yarombeye igihugu n'abavyeyi uri kirumbo rero oya sindi kirumbo nani kirumbo cyo carumvye none bazi we bifate nko kubitahura uri kirumbo rero ndi kumwe n'ikirumbo man wagwana Mr. Yves Hola vipi sasa brother fresher bana first one kabisa uza kuri Lloyd TV brother kabaye kandi abakunzi ba Lloyd TV mwese ati big up umeze fresh sana brother wana ni fresh sana kutoka Ngozi from NGZ ku Gasaka zura wagwana gusa ico gisarubeti ni so bro ico gisarubeti ni so bitwabiraza hari gisarubeti tukunda kwambara gifite umurizo kira ufiso barahabona cameraman urahabona baraha azuminge neza ibizo umurizo iyo sarubeti by'umurizo hari urundi ruboro ukunda kwambara usumurizo munini umurizo munini atari nyene hegumenga sico man gisumurizo munini ukuboro cha Jesse nigera nshanja ni forme ndibaza urabona nizinye gusa iryo goti naryo ni sonda ki ko turabona iteri banshasha hariho kuntu cyangwa se nyinshi zisa man guma yiyabura umujama mwabonye mwe mwambaza afite twinshi afite tuboro twinshi mugabo ako yatanguranye naka niko mbona gashaje kitavye imana gagize kitavye imana rega ibintu birasaza hama ukazana ibindi sasa rero mugabo rero tuwaguze ntidusa akakumenya ko kara kadoji sana gamote ndibaza ni handitse yaguze twinshi bamwe mama mumbaza ati kamwe yambara kamwe ngo kari mu burozi ona ko akakoko ni gashasha ariko kukagura vuba
Mr. Yves Ola. umeze neza ariko brother Ewana umpamagaye Mr. Yves durashirako 257 Mr. Yves 257 aho rubuka ivuze wagwana ya jemeze fresh kabisa urabona ko navuye ingozi ndavuga ati jengira nishikire no muri Loy TV ndabivyaho uko byifashe vraiment nabonye ni god ebana fresh sana brother ebana ndibaza n'inshuro ya mbere ciye kuri Loy TV brother ndashaka kwanza ugira ikintu ubwire abakunzi ba Loy TV brother ya ni inshuro ya mbere neza cyane hama ico no babwira abakunzi ba Loy TV turabakunda cyane natwebwe aho tuba tubona ingene rimwe irakora naho mpamvu tuba twahisemwe kwigendera kugira ngo ibintu bibashe kuguma biba byiza cyane ebana kabisa brother tukiri ngaho nyene brother ndashaka kwanza duhere mu mwuga wanyu bakunzi ba Loy TV nuvuge ko n'abakomedie ariko imbere ko tuja mu mwuga wabo ndashaka kwanza tubanze tuyage n'umwe mbega mu buzima busanzwe ni muntu ki Mr. Yves plus 257 mu buzima busanzwe no muntu ki bro bo mu buzima busanzwe ndi umuntu asanzwe nyene ushobora kwibaza ati kubera ko ari umukomedi no mu buzima busanzwe na cyane bro oya buri kintu cyose gifite umwanya wacu mu gihe tuba turi muri comedy turi mu mwanya w'akazi ni comedy nyene mu buzima busanzwe bo sinavuga ngo mfise ubundi buzima ndiko mba ndiko ndarangura ibi bikorwa nyene tuba dusanzwe dukora turagenda tugakina mu buzima busanzwe mba nimwo ndeditinga nubwo buzima mpugiyemwo cyane ego kabisa brother usanzwe ukora ikibasi mu buzima busanzwe akazi den usanzwe ukora jakazi uri umufundi uri umuyede uri umushoferi no akazi nkora nakanyene sanzwe munzi ni comedy gusa nabindi editinga nabindi kabisa wagwana ikirumbo vipi sasa safi bnosubire kunyitwa ikirumbo nega man nitwa bad face murundi surambi bad face ni surambe nitwa surambi ikirumbo narumbiye abavye n'igihugu mu bisanzwe no kubushatse kuvuga nakubwiye ati bifate nkuko bishaka basi kugira wumve worohewe okay kirumbo mu buzima busanzwe ukora ikimani jusqui eleve nkaba nkina comedy nubwo buzi mfise wega mote rero go ntuyibona none ni ishure yitwa Safe School bigisha kigamote ndibaza bisanzwe bizi ibintu bigisha mu mashuri nyene ko ari kwiga nyene bagatanga ubumenya bigisha mbo mu mashuri biga byinshi bariga kugwana hama amashuri y'amakarate ahubwo wari kumbaza ati wiga section yihe wiga section iyahe niga economic ubutunzi ego kabisa kumbure nanje nzoba umutunzi mu bihe biri imbere abakuzi ba Loy TV novuga yuko nabasore bamenyekanye muri Eriko TV nimba uzi Eriko TV novuga yuko wayimenye kubera abasore turi kumwe hano ariko uno munsi novuga yuko abatakiri muri Eriko TV novuga neza na neza nibyo shaka tuyaga uno munsi tumenye mbega kuva bava muri Eriko TV baramaze kubona la difference mbega barahombye canke barungutse ndashaka duhere kwa Mr. Yves brother tubona comedy zisoka uno munsi muri kumwe n'uyu mujama azica kuri YouTube channel yanditse ko Mr. Yves plus 257 bega ni kuyihe mpamvu mwashimye gukorera ku izina rya YouTube aryo zina giwa usanzwe wita brother bajije ikibazo ciza cyane bo impamvu twahisemwo gukorera kuri YouTube ya Mr. Yves 257 bo nuko ari je nayikreye kandi impamvu ari je nayikreye muri Eriko mu bisanzwe nubwo Eriko tutakiri mwo Eriko siyo yari tugize nitwe twari tuyiga na cyane ndibaza abariko badukikana murabizi navuze ati abamenye Eriko TV mwayimenye kubera abajama cyane gose no kuvuga ibikorwa byakorerwayo nitwe twabikora rero kubw'ivyo tumaze kuvayo twararevye ati nta kwicara kubera ko nyimba ibi bivuyeho ibindi birashobora kubandanya reka create channel ndayitwe Mr. Yves desa 57 kumbure ko nsanzwe nzi ibintu byo kumonta ibintu byo gukamera byose ibintu byose nari naravyize avuga ati byose reka tuje tubandanya tubikorana none navuze ati reka nshire kizina giwanje dukore ku giti cyacu sasa maze creative channel muita izina ryawe ariko video zicako navuga ko hari ibintu abantu benshi bakunze kwibaza ati mbega ni kubera iki mutarabye irindi zina mukorerako mu gihe mugiye korana niho muhora mukwana muri Eriko TV hari abantu benshi bacu bavuga ati ushobora kuba uri kurahenda uwo mu blog kubera yuko YouTube channel iri ku izina ryawe tumaze kubona abantu benshi bigenda guco YouTube imaze gutera imbere
ugasanga barabahindutse mbega wewe bimeze gute muri ko murakorana gute n'uyu Kirumba kugira ngo muzogumane bro? Okay, icambere na mbere icambere na mbere twebwe dusanzwe turi aba brother. Ntiturabavukanye muri comedy gusa no mu buzima busanzwe dusanzwe tuvukana, sivyo? Mu buzima busanzwe dusanzwe tuvukana. Ni grand frère ni petit frère. Wait kadogo, bakuzi wa Loy TV ati mu buzima busanzwe dusanzwe tuvukana. Muvukana mu ndimwe canke muvukana ku munwa gusa? Mu ndimwe. Papa umwe mama umwe. Wagwana amakuru mwari muyazi? Yarabye ati jewe no mwaka nzokuzanira update news brother. Yes. Muravukanaga bro? Ya cyane gose ni grand frère ndi petit frère. Aha, okay. Rero nibwo twavuze ati none ko bigenze uko nta kuntu twokora tugareba ukuntu twoguma dukorana inzi impano zacu ntituzicarike. Uvuga ati ko nsanzwe nzi ibintu byo kumonta kamera ibintu byari byo byose turashobora kubyifasha twebwe ubwacu. Nubwo nta bikoresho dufise ariko turashobora kwigwanako muri ubu bumenyi dufise. Niho twaciye dufata umwanya rero kuvuga ati reka twigwaneko uko dushoboye. Gusa si twe twenyene turafise n'abandi twakorana na mbere twabandanije. Kwirike mutayikorana na Shaggy? Impamvu tutagikorana na Shaggy ni washaka kwimenya uzomuhamagara umwibarize. Ndakubaza ko nawe ndakuwe ko mwarakoranye. Ivyazi nawe urabizi bro. Twarakoranye impamvu bitabashije gukunda ko tubandanyana nuko bitakunze ko duhuza. Rero iyo umuntu mudahuza murorohera zinija kuvuga ati we nyimba ushaka gukora ukwawe genda ukora ukwawe nanje nkora ukwanje. Mumaze gutandukana na Shaggy, umaze kuva muri Eriko TV. Sasa kuva muva muri Eriko TV gera uno munsi mbega hari ikintu mubona mumaze kunguka brother? Ico novuga cyo iyo tujani heza kurusha iyo turimo turava. Ico novuga amaze kunguka kiriho kubera ko muri Eriko TV nakorera umuntu ubu ndikorera giti cacu. Sivyo? Ndikorera uyarikorera nabandi barikorera ubu nta muntu adusuzuma mu majambo make. Iyo niyo avantage nkuru mvuga mbona kandi ikindi naco nuko mbona ndabayeho simbayeho nabi sinsabiriza kubwa comedy nyene. Ego. Wagwana nakubwiye ati uno munsi nzokuzanira update news, nakubwiye ati uno mwaka nzokuzanira amakuru agezweho. Mbega waruzi yuko Mr Yves na Bad Face bavukana? Ndabizi yuko atavyo waruzi. Sasa brother, kubera ayo makuru mwari mwayatunyegeje man, abantu benshi ntibari bazi ko muvukana. Ni bimwe navuze ati ikintu cyose gifise igihe caco, igihe nticari bwagere. Ego. Mbega comedy zanyu abavyeyi banyu bazakira gute bro? N'abavyeyi baramaze gutahura ko akazi tuba turi mu kazi baba babibona babona ko ibintu tuba turimwo muri comedy sivyo tubayemo. Hari gihe ushobora gufata hole ugasanga uri murakina uri umuntu adashoboka gitandero avuga nabi gusa ugasanga mu buzima busanzwe uri umuntu w'intungane. Rero kubera ko bazi ko abavyeyi ivyo dukora atari byo twama barabona ati bari mu kazi. Shambwire gato ya brother, anizihe manuro abavyeyi babaye mu gihe mwavuze ko mukina na comedy kandi muvukana, novuga ko ni ikintu ciza cyane, ni ikintu novuga kizobatera kugera kure brother, kuko bya bindi twama tubona ku bandi kugambaniranira gutandukana byahana, sinibaze ko muzotandukana muvukana kandi mu gihe musagiye abavyeyi. Nibaze neza yuko kuri Jeffse ikizere yuko muzokorana kandi muzogera kure. Sasa brother, ndashaka kumbwira nizihe manuro abavyeyi babahaye brother? Mu majambo make jewe ndi umuntu wa mbere ndubaha ikintu ciswe umuvyeyi. Abavyeyi n'abantu badukuriye badutanguriye mbere bamaze kubona byinshi kudusumbya. Ushobora kubona umenga turaba hatari ubu dukora ibintu batazi mbega bisize ubwenge ukacumenga nababono kubera ko tubona umenga ntibazi bigezweho. Ariko umuvyeyi mu kuguhanura si wa muntu ahita domako. Umuvyeyi mu kuguhanura arashobora gucisha mu migani gusa ugatahura. Umuvyeyi yarambwiye ati mwebwe mu gihe muzoba mubanye mufatanye nta kintu na kimwe kizigera kibatandukanye. Amakarorero ko umuntu w'umutama yigeze gukoranya abahungu biwe yarafise abahungu bibijeya, ababwira ati nzanira umuganda w'inka, barabamuzanira ababwira ati fata uwo muganda uwuvune. Yahereye kuri mukuru arawutora arawuvuna biranga.
aja kumukurikira bose baragerageza no kumuherereza ibiranga Mutama acababwira ati je zinzanira aca kuramwo urukwi rumwe araruvuna akuramwo rwa kabiri araruvuna mpaka zose arazimara acababwira ati ico nshatse kubabwira naco sikindi mu gihe muzobana mwumvikana ibintu byose mubifatanirije hamwe nta kintu na kimwe kizigera kibasenyura canke ngo kibagwanye kibatsinde ariko mu gihe muzotatana kizogenda gihera kuri umwe kimumanyura kimwica musiduke mwese atanu umwe asigaye rero umuvyeyi amaze kumbwira ivyo nakuyemwo inyigisho nyinshi cyane ndabona ko mu gihe tuzokorera hamwe mu gihe hatazobamwe uburyaya tuzogera ku kintu gikomeye cyane kubera ko n'Imana ahantu hari babiri canke batatu irabaho umugisha gusumba kabisa bro. Yes. Abakuzi wa Loy TV urumva neza ko ari ibintu byiza cyane. Ndashaka kumera micro gatoya bro. Kirumbo. Yeah. Navyemeye ukumamagara kose ubundi. Sasa uri grand frère man. Yes. Sasa uyakira gute iri kurakora na petit frère wa bro? Ya ni ibintu binjoheye kuko namaraso amwe. Ego. Ati namaraso amwe. Niki kintu ukunda kumuhanura petit frère wa? Petit frère ikintu nkunze kumuhanura nabwiye ati dukore kuko imbere ni heza. Mwamenye gute ko mufise impano muri babi? Ni ibintu nyene uza kwisangamwo uri kurakora. Ego. Hagati ya wewe nawe. Ninde yatangiye kumenya ko afise impano yo gukina comedy? Ndibaza twese twavyinsanzemwo kubera ko dusa n'abantu twakuriye mu magroupe dukina ibintu vy'amafilme twe ntitwakuze dukina comedy bro. Comedy twakina film. Ama comedy tuza kwijamwo nyene nk'umwuga turose isoko ca dusanga nyene niyo mpano yiwacu ca tubandanye iyo nyene. Ego. Uno musi muri ko murakina muvukana ambega mubora neza yuko nko mu myaka 3 iri imbere. Muhora muzamugeze hega bro. Mu myaka 3 iri imbere bivanye no kuntu turiko turakorana inguvu nyinshi cyane turabona ko tuzoba tugeze ahantu hadasanzwe. Ego. Muzamugeze ahantu hadasanzwe. Ndashaka kubaza kino kibazo ukina na petit frère wawe. Yeah. Nibaze yuko mutazigira mushwana ko muravukana. Nivyo naba. Nivyo naba. Kumbure hari abantu benshi bahora bibaza ati ariko arakubesha. Ndazi hari benshi nawe babikugira imbazo bavuga ati none wewe Shaggy mwaratandukanye afise YouTube channel yiwe. Yitwa Shaggy Comedy. Yves afise YouTube yiwe yitwa Mr Yves +257 ati mbega ujya mujama wewe ati bimeze gute ati bariko baramubesha bashaka ama YouTube yabo atera imbere kugira bace bamutera gashuti ariko neza muraze kuvyumva neza yuko impamvu bashimye ko ari babiri bashimye kugira YouTube channel yitwa Mr Yves +257 nuko basanzwe bavukana mu maraso papa umwe mama umwe mugari abavukana ariko nakunda gupfa Chagote ngo abakobwa badapfuye amahera ngo bapfa abakobwa ndibaza twe turi abantu bakuze sinavuga ngo turabana cyane ku buryo bwuko twoba tugifa ibintu ngivyo by'uburofa mani twe dufise mind yo gutekereza akazi na kazoza ibintu by'abakobwa ni ku ruhande ubundi ufise amahera ni kutoro rero mu gihe tubona ko tutararonka bwa buryo dushaka abakobwa bari ku ruhande nibabandanye baregwa na ba nyina natwe tubandanye turondera amahera umunsi twayarose ntituzoja kujya abana ahubwo tuzobishira mu buryo tuje ngaha je umunsi nazanye umugore nzozandana mubereke apana aga slay queen tuzogenda tugire bibibi tunabatumire muze gufata amasanamu ya nuko biri uzokora mariage rero ewa menya ko bikorana bakeye mu bastar ariko bizotegerezwa kuba urumva runeze yuko azokora mariage agire cyo bitwa état civil abita état civil cyane gose tukiri ngaho nyene brother ndashaka kubaza kino kibazo ugiye kuraba YouTube yawe imeze neza ihagaze neza mbega YouTube imaze kingana gute uyikorera ko uva muri Helicopter bo imaze kiringo c'amezi 4 ego mezi 4 umusaruro ni mwiza cyane ndabishimira Imana nkabishimira n'abafana batubaye hafi bakadushigikira muri byinshi ego abavyeyi yes abavyeyi nabo bari mu bantu batigeze bacika intege batigeze baduta baraduhanuye baratuba hafi urabize umuvyeyi yamaru wa mbere buri kintu cyose abanza kuba wa mbere mu kugushigikira abandi bagakurikira
mukuze kwena comedy novuga ngo mushiramwe n'abaririmbi mukora hashtag ku baririmbyi novuga ko nkawe Mr Yves ukunze gukina uri Double J once again. ni kuyihe mpamvu bro? Bo ndibaza biragaragara urimo urandeba Double J bitaye bararevye bavuga ati kweri wowe ni Double J tu kandi Double J sindamwanka umwana w'uruguri wacu nubwo atari intara zimwe gusa ziregeranye ya ndamukunda tu kunza gukina uri Double J ati ufise ibitaye nyene Double J basi urevye bitaye mfise nakujya kuntu avyibushe mu kajagari nasanze umenga nyene ndi nkawe no kuntu gutamba bingora nawe nkama mbona yakubise amaswata none ubona vyibushe nka Double J gamana si cyane ariko ndibaza ndagerageza sinonze nkawe sinonze nkawe tuvuganye kuri ufise ibiro bingahe jewe shaka ndabikubwigenzana umunzana umpimena oya ugereranya uwo uvuze ati je mbyibushe nka Double J uvuga ati Double J no munivyi w'umuri novuga neza yuko ari mu baririmbyi bameze neza Double J ari mu baririmbyi novuga yuko bafise ibiro vyinshi naho wavuze ati je meze nka Double J afise ibiro bingahe ufise ibiro bingahe bo Double J ndibaza ijya nkeka afise nk'ibiro 7 kweki Double J afise ibiro 7 ndibaza nanje nta nica kabiri ciwe ndakirenza numva ntamwe yaba umva icya kabiri ni 60 gusa urumva ndabirenza navuze ati ndare ufise nka 60 ye cyangwa mu ma 80 abumva 80 kilo njya zirimo mana yo kumenya nta biro 80 ufise ibiro 80 birimo mani we ni washaka nitwongera gukora ikindi kiganiro uzozuzanye umunzane je nzowuzana ndamwipimira gusa je mbona umenga nta biro 80 afise basubiravye no mu maso ntubona ko hari agashusho ka Double J mfise Double J nayo mupfaniki Double J tusangiye amaraso nyene urazi twese tuva ku mana niko kuvugana na Double J yego let's go aga freestyle kindi ba Double J umukire n'umukene twese tuzopfa yohegwa niwibanire bakumera agacupa wetazana bi nayo nakubise amakontrete let's go oya regaje kuririmba sivyi wanje sivyi urabizi ni comedy gusa hariho ukuntu ndimwe ndaririmba amajwi agumahinda kasubire umukire n'umukene twese tuzopfa yohegwa niwibanire bakumera agacupa wetazana bia oh ni yare umva ndakagwa ntajwi giwe wumvise sawa be face on the floor yeah bro be face on the floor yeah kwereka be face bro yenda mukunda bro kuyihe mama kumva z'ukuntu nyene abikora neza no murapere mwiza nyene aranyubaka yego no murapere mwiza gute ukuntu arapa nyene navyisanzemo kumukunda ya hip hop yiwe nasanze ndayikunda cyane kuko no cyari ko haravuga ingoma ya Bface ngende ntayumvirije yose ndahava ro kwiheza yego Bface on the floor yeah from NG's kugasa case case from Kayanza Bface on the floor navuga ko ava mu ntara ya Kayanza mbega wiyakira gute iri kurakina nka Bface on the floor ya niyakira neza kuko mba ndiko nkina nko mu kibanza cy'umuntu nkunda iyo uri kurakora ikintu mu kibanza cy'umuntu ukunda utegerezwa kugikora fresh nkuko nyine ubugikunda ego mbega Bface on the floor wamaze kubona uburyo ukina umwitirira muri comedy zanyu ya ndibaza aramaze kubibona kuko ndibaza aramaze kubibona ego uribaza aramaze kubibona mbega umusohoye na Bface on the floor wamaze kuvuga neza yuko impamvu kunze gukinana nkawe muri comedy nuko umukunda de nuko umukunda nk'umuraperi mwiza mbega umusohoye na Bface on the floor wifuza kuzamubwira ihe jambo man ya nakindi namubwira atari kumukunda kumubwira yuko nyine ingena ririmba binjohera tubiranyubaka ego no murapera njohera cyane bihazogera igihe nawe uje muri studio nama nagiyeyo apana kujayo ugiye kuri recording indirimbo yiwawe uvuga ati ebana jewe nenda studio kuba cyane
muri studio ndamaze no kujya kuko ndafise indirimbo yiwanje nakoze n'umuririmbyi yitwa Face Rapper yitwa Amateka gusa ntirasohoka. Hari indirimbo rero turiko turakora audio yaraheze. Dusigaje clip vuba irasohoka. Yego. Ariko clip nayo nyene mwarayikoze. Clip niyo turiko tugira dukora. Mbega support yo yavuye support yo kuja mu muziki yavuye. Je ntabwo nja mu muziki ahubwo uwo muririmbyi twakoranye ni wari umuririmbyi yabaye bunsabe nyina ga featuring. Yego. Yabigusabye akubwira gute kandi tuzi yuko usanzwe uri umukinyi wa comedy abakozi ba TV nkuko nakubwiye ati nimba muze Eliko TV abajama murabazi mbega yiyumvire kugushira mu ndirimbo gute kandi tuzi yuko usanzwe ukina comedy uri mu comedy novuga neza yuko mu Burundi muri mu comedy bazi cyane kandi bakurikiranwa cyane mbega uwo muririmbyi yiyumvire gute gushira muri comedy kandi usanzwe tuzi yuko uri mu comedy kugira ampitemwo ndibaza yarafise ico yarasotera. Yego. Novuga ati kugira ampitemwa ndamufashe ico gikorwa kuko je nanje nakuze ndi muririmbyi ndi murapere gusa nyene sanga siyo doyi wanje. Kandi nawe yarabinzi ko arambwira ati aka kantu bona wo kamfashamwo. Nabwiye ati nta kibazo camitamo kumufasha nyene tu. Gusa ndanactingamwo comedy ntabwo ndirimba gusa ndanactingamwo comedy ndabikoramwo vyose. Mr. Yves 257 mubanye gute na Shaggy uno munsi kuko wamaze kuvuga neza yuko impamvu mutagikwana na Shaggy mumaze kuva muri Eliko TV ariko hari byo mutahurije ko singiye kwinjira mu byo mutahurije kuko namabanga yanyu ariko ndashaka kubaza mbega uno munsi mubanye gute na Shaggy. Boss novuga ngo ni neza cyane ariko nanone ntagwa nkorurerure ruhari. Sivyo ko tutagikorana gusa ubundi mu buzima busanzwe mu wese acarabana n'ivyiwe. Novuga neza yuko nabakinyi bahoze bakina na Shaggy ariko no munsi nkuko bavyivugiye ntibagikinana nawe. Sasa brother wamaze kuvuga ko hari byo mudahuriza ko na Shaggy. Ariko sinza kuvyinjiramo cyane kuko namabanga yanyu sinzi ko mwafuye amahera sinzi ko mwafuye ariko ndashaka tubaze mbega ubucuti bwawe na Shaggy canke ubucuti bwanyu na Shaggy nko mwahoze mukinana muri Eliko TV bumeze gute uno munsi. Novuga ngo si bubi cyane bivanye nuko buri novuga ati ni ibintu nyene bisanzwe tu usibye ko habayeho nyene uko kudahuza nakubwiye. Hari igihe ushobora gusanga umuntu uko wiyumvira nuko yiyumvira birabangamirana ushobora guhuza. Avuga ati rero hako twica umubano wacu ukuntu twari tubanye genda ukore gwawe nkore gwanje. Ariko ariko abantu benshi bakunze kwibaza ati gutandukana n'umuntu mu gihe umubano ari mwiza novuga neza yuko mwoba mukinana ugasanga kuri YouTube channel yawe Shaggy yabonetse naho kuri YouTube channel yiwe mwagiye kumufasha ariko uno munsi novuga neza yuko haba kuri YouTube channel yawe kuri video disohoka ubu nta Shaggy twigera tubona haba kuri YouTube channel ya Shaggy nta video ziwe mwebwe muri mwo twigera tubona mbega niye mpamvu bro. Navuga ati hariho akantu kabaye katameze neza kubera kugiye kuri YouTube channel yiwe ego uzosanga mu bikorwa byiwe vya mbere turimo twaragiye kumushigikira baramufashe mu mugongo natwe dukora gwacu ndibaza uragenda urebe nta gikorwa na kimwe arimo suko tutamuhamagaye oya gusa nyene harabayemwo akantu gatoyi katari kameze neza bica biba ngombwa yuko umwe wese azoza arigwanako. Ego wavuze ati video ziwe za Shaggy ubwa mbere yarimo twebwe twarimo ariko twebwe genda kuri video zacu ntiyigeze abonekamo ati suko tutamuhamagaye mbega ni kubera iki yarase kubitaba bisikure ko mwamuhamagaye yarase kubitaba bimeze gute. Ibyo novuga ati ni ibintu byose abako dufata umwanya muremure ndashaka kuvuge brother kigarashikwa tubabwiza ukuri sho. Nubundi turimo turababwiza ukuri kuko sindimo ndaca hirya no hino kandi ndibaza abantu tubwira sabana nabo barafise ubwenge bwo gutahura barashobora gutahura uko vyari bimeze nabikubwiye ati video kuri channel yiwe ubwa mbere twaragiye turamusupportinga kuko niko twari twavuganye no gusupportingana tuzudukinire tugukinire twaragiye turamukorera hagezweho ko dukorera kuri channel yiwacu ntivyakunze ubwo ikibazo aho kirura cumba niyo dossier cyo tuyubika ikibazo kiri kwa Shaggy
mbega wibaza ko ariyo mpamvu Shaggy atashibye no kuza gukora kuri YouTube channel yanyu nkuko namwe mwagiye kumufasha ubwa mbere? Bo impamvu sinshobora kuyiyumvira kubera Jesse ndi Shaggy afise uko yiyumvira nanje afise uko niyumvira. Rero kubw'ivyo umuntu akenshi ni wabona yase kugufasha ukaba ufise amaguru n'amaboko ukaba ufise umwuka ukomeye ntibize bigutera ikibazo kubera ko imbere abari heza. Mu gihe Imana yadutije umwuka wo kuramuka kandi dufise ingufu zo gukora nta hamwe tutoshika. Mbega uno musi Shaggy abahamagaye mwogenda gukora? Bo ndibaza ivyo navyo ntivyoba. Ntabwo nkoro nini gwa hatari ruhari. Ariko ikintu ico kuvuga gukorana ibikorwa abafana nibasenga Imana. Uno musi muriko murakora babiri muravukana. Mbega mwiteguye gute gushira ingufu zanyu hamwe uko muvukana kugira ngo mwipushinge kure cyane? Bo ingufu kuja hamwe zaramaze kuja hamwe kandi n'Imana rimwe irabikora nyaguhezagirwa rimwe iradutera iteka aho twari turi kera siho turi abari baradutaye kera ahubwo basigaye bavuga ngo mukoresha imiti muja mu bapfumu. Ico nico cerekana ko umuntu abarimo aratera imbere kandi n'Imana ibirimwe iramuhezagira. Rero intambwe ni nziza cyane Imana yarabikoze nukuri no kubishima kubera ko abaduciye intege nibo batumye tugera aho tugeze uno munsi. Mbega Mr. Yves yarize? Ico kibazo nama ndacishura mama wenyene. Ico kibazo nama ndacishura mama wenyene. Kubera iki? Kubera ko wewe ni wanzi ingene namugoye ni wazi inkoni yankubitira ku ishuri. Shobora ko hejeje amashuri. Musanzwe yabivuze yamaze kuvuga. Oya. Amaze kuvuga ko kubitwa my bro ntumvugira ibintu. Wari kumbaza buke buke tukagenda tape pare tape. Kuba yarankubitiye inkoni ku ishuri n'abize bose barayamaze. Nanda shaka tugirere warayamaze bimeze gute? Nzocishura mu kiganiro gikurikira. Ariko rero mukuru wawe navuga neza yuko ari kwishuri ngaha mu gisagara cya Bujumbura. Mbega muca mukorana gute mu gihe nawe usanzwe ukiri Ingozi uracaba Ingozi ariko mukuru wawe ari ngaha mu gisagara kwiga amashuri? Mbega muca mukorana gute mu gihe ari Ingozi na wewe ari ngaha nawe uri Ingozi? Urakoze cyane kumbaza ico kibazo gusa iryo nibanga ry'akazi. Muca mukorana gute? Ibanga ry'akazi nyene nivyo twabishige. Ne hariho video zisohoka mutamubonamo. Nta nimwe ariko naye ndiko ndabaza mbega ntibibagora gukorana ari ngahe Bujumbura nawe uri Ingozi mbega ntago bibagora gukorana canke hari abantu benshi bacumbiye ati mbega kubera ko Mr. Yves nawe adashobora kuza ngaha mu gisagara ca Bujumbura kugira yegere mukuru we kugira ngo baze barakora cyane kuko harabaca bibaza ati impamvu badasohora video nyinshi kuri YouTube ati nuko batari hafi na hafi ati mbega nta kuntu bo kwegerana kugira bakore ibintu begeranye. Bo mu bisanzwe impamvu tudasohora ibintu byinshi kuri YouTube suko ari kure nanje nkaba ndi kure. Ariko mukuza ngaye Bujumbura kwesha ndazi nk'ubu waje muri tournage reka tuvuge guco. Navuge ko hari déplacement wa consomme no gusubirayo hari uzo consome mu gihe muri kumwumva neza yuko ayo ya déplacement yofasha ibindi mu gihe muri shooting. Yes impamvu rero usanga ibikorwa ari bike. Nuko hariho bimwe tutararo sivyo nubwo mubona dukora ama video yego turapostinga kabiri mu ndwi ariko hariho vyinshi tukibura gusa turacigwana kuko dushoboye. Uyu twatandukanijwe n'amashuri kandi sinari kuryoherwa mbonye ahevye amashuri ngo tugira dukore comedy gusa kuko n'amashuri arakenewe. Rero byabaye ngombwa ko tworoheranirizanya genda wige nivyaba ngombwa amasene yuwawe ni nakenera nzocoma déplacement gucoma bavuga ngo neko n'urumoga ariko sivyo mvuze nzokwemera bishike ni consome inze dukore subire hariya gukora canke nawe uze nuko no kuvuga ivyo byose ni kwa kwisumamwe niko no bivuga kubera ko nta hantu hatari turagera nta support ndende no vuga ngo dufise ubu turacigwana rero kubw'ivyo nyene turavyakira uko nyene ubuzima iyo bugoye nyene ivunitse uriga gucumbagira turavuga mu uko nyene. Sasa brother umaze gushika mu gisagara ca Bujumbura wakiriwe gute n'abantu baho man? Mu gisagara ca Bujumbura na cyane cyane ku ishuri wabonye ndaza abantu benshi bari bakuzi wakiriwe gute ku ishuri? Ku ishuri navuga ati nakiriwe neza cyane kuko byarantangaje nkishika ku iryo shure kameme yuko nkishika ku iryo shure nkicinjira
nabonye abanyeshure batwenga ndiyumvira ati batwenze jewe canke batwenze umuntu ari impande yanje mbandanije niko guca nshikira abanyeshure mbona baratwenze sana batwenze sana ndakauka ndibandaniriza mbandanije niko guca haza umunyeshure umwe abavuyemwo ca ndamwitanga ndamubaza ati none aha ni kwishure canke nibitaro bimwe by'abagwayi bo mu mutwe kubera ko vyarantangaje nabo ukuntu batwenze carambwira ati batwenze gute subiramo utwe kono batwenze gute je mu bisanzwe nkunze gukina ndi umuntu ari serious gutwenga birangora umbwiye ntwengere ca bingora cyane niyo mpamvu uri wabatahuye nk'abasazi kubera bace batwenga nabatahuye nk'abasazi kuko nibintu nyene ntabamenyereye ego niko mudadambwiye ati ni skuru nyene cyandumva ndatuje ya cabigenda nkuko nyene novuga ati iryo shure rya safe school banyakiriye neza cyane oni ni ishure ryiza cyane uramaze kuronka akana none sico canzanye umuntu wese abafise mayindi ziwiwe je nazanwe no kwiga ivyo vy'abana sivyo vyanzanye ariko 6 ikintu cyunze kwica 6 y'abantu harimo n'igitsina kobwa nakubwiye ati umuntu wese afise mayindi ziwiwe ushatse kubijamwe nyene birakwica gusa ufise target y'ikintu ushaka gushikako uragishikako atacamira ego kwe kuno muco waje muri gane wambaye uniform nyene numvise no bikora kuko kwiga si bibi kandi gukora ikiganiro nambaye uniforme nuko binyoheye ego ati nuko bikuryoheye abakozi ba Light TV murazi neza yuko iyo dukoresheje abaririmbi baduha freestyle iyo dufatanye n'abakinyi ba cinema canke abakomedie badukorera akantu bitwa agasenario gatoya ibaze yuko tuzogakora ikiganiro giye kirangire ribaza naco bitwaye ariko imbere kw'iganiro kirangira ndashaka muri iki kibazo mumaze kugira YouTube novuga neza yuko iri ifisaba abone benshi saba abone bakeya uravye igihimaze n'ababone ifise novuga neza yuko saba abone bakeya mbega mu vyakira gute mani kuba amakere YouTube ariko no musi novuga nkavuga neza yuko idahagaze nabi cyane ya tuvyakira neza kuko turabona yuko ibikorwa turiko turakora barabikunda turafise abadushigikiye ego biraturyohera cyane kuba abantu badutera ama-support mu kudushigikira kuko biratwereka yuko ibintu tutariko turakora ntituriko tubikora twirorera turafise abatororera kabisa Mr. Yves +257 yeah akajambo kabimaso bakunzi ba Light TV bro bo ku bakunzi ba Light TV ndabakunda cyane kandi ndabasaba nabo bazobashe gushika kuri YouTube yacu abatarahashika bazobashe gushika kuri YouTube yacu baze kudushigikira nabo badutera iteka bo hariho sorry akamanje ndagikauke kwanza ico nagira mvugire kandagika kabisa Yesu kozo Light TV reka je sezere kugira ngo bacha dukinira ako gasenario gato kugira ngo berekane impano yawo murabizi yo duhe n'umuririmbyi agira freestyle sinababwira ngo bakore freestyle atarabaririmvye mugerera abakinyi ba comedy twahuye reka bacha badukorera akantu gato yakerekana neza yuko hirya mwama mubona bakina na live babishoboye reka ndagushimire cyane wewe wakwikiye kino kiganiro abantu ntibibage gukora subscribe kuri TV kugira ngo uzobona professional interview aje wari kuruva ngaha my name is radio kuri kamera wari kumena Alfred Karf ani watumye image uyibona imeze fresh sana ani watumye sound uyumva imeze neza cyane reka ndakubwira ati tubabwize kuri show we love you so much dusubire ubutaha ciao ciao my name is radio from Light TV wagwan TMG VIP fresh kuri ngaho nenze umuntu TMG uvuze ngo nenze umuntu cyo navuze ngaho kitumvikana niki Yesu bambwe ku musaro ziri vyanka ivy'abantu batagira indero No, God, please, no, no! nyene ugumu nabisubiramwe no mibarabara riguma ricamwe abantu utiturana imico nakaranga vy'igihugu waruvuze nenze umuntu kandi ntusubire kumbaza ibibazo nk'ivyo by'uburofa sinsubira kubaza ibibazo nk'ibi vy'uburofa ugumubwira nabantu nyene ngo tuteta zibandabe gusobanurira neza ndumva ntahuye nabi okay urabona hajya haruguru haba mugenzi afite yideni ndamunenze niyo mpamvu nakubwiye ko nenze umuntu bijoja aho gupfa muragwira kagwitse ubuhoma mu kanwa